Akbar. La ilaha illallah. Di situ pengasinan, puting beliung, angin lebat, ya bebekan, dermaga, ada rubuh, pohon rubuh. Iwane lagi nangis baik. Iya tuh. Nah, masih Asep. Tuh si Asep lagi ngontrol nih keamanan. Amanan orang. Oh, keamanan lagi ngontrol Asep, Bapak Asep. Nih hari Kamis tanggal berapa sekarang ya? Tanggal 18 Mei. Maret. Tanggal 18 Maret. Ya, tahun 2021. Habis hancur semua tuh dermaga. Tempat nunggu. Wisata air pengasinan. Terus